harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom amanginang. Selamat hari Minggu di kita saluhutna. Asa masuk kita tu parminggota martangiang nahoho mahita. Amin. Tapuji Tuhan, sian buku ende nomor 10 ayat sada sahat ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohonon mudo tu au dalan hangoluan, goklas ni roha di adopan ni bohim, aka hasudungan ni roha do, di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, namandok mauliate dohami tuho, ala dipapatarho doho tu akasi pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hai asih roham,
Sai paian madihami rodi pino pernami, barita naulii. Jala pararat maitu saluhut bangso, asa bisar sondang ni hasangapon mi. Dohot dia kana hundul di haholomon, dohot nani linggoman ni hamatean. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, patik patuluhon dohot lapatana. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalana, aihona uhumna dosogod, akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi, marhite goar ni debata. Aidina tarsosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do, si dohonon goar ni debata, ima sahatna. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Tuhan Yesus, bagasan rohani, sai mai ma Yesus, lege parutuk nai, sai pasia Tuhan Yesus. Parasi
poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amaname pargogo naso hatu dosan para siroha midahami nadangolon narodohame tujolom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbil sian aka dalanmu masai godang do pangalosion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asi ni roham sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami dohot pangalosion nami sai ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon do pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang magoganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin.
epistel di Minggu Sadarion, sian parjamita opat ayat sia 112, tajahama marsikat soring. Tagonan tahe mardongan iba sian napunjung, alamu badenggana, molorap marsaulihon, rap parbue nani ulana be. Dan astaga paheheon dinungan nama alai artepol mahalap dapduk polot pindang iban ala sodo ganda pahe Tongoni molorap modom dua halak masyanggoran manasida alai behama lasna anggo dihalak na punjung lalu tunggu angkung sahalak lupa manahan anggo dua halak nasda paradokon alona jalatali na nolu mauldo ima sahatna martua do halak akan natumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tindakon ma hapor siauta songon nahitan hina tindakon ni dongata sahapor siaon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tumopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natumau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangolu di ari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogotu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi porbadia yala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Dikting di Huriatta KBP Rawamangun, Minggu 26 Januari 2025. Padidion Nabadia, Minggu tanggal 2 Februari 2025, di Parmingguon pukul 10 WIB,
patupaon ni huriatta do padidion na badia tu dak danak. Ruas ni huriatta nana yang mabuat dak danak pajalo padidion na badia asaroma mendaftar huhut marguru di hari Jumat 21 Januari 2025 pukul 10.20 WIB di gereja. Jala dibuan mas surat pengantar sian situawik, fotokopi akte lahir, dohot kartu keluarga huria. Rapat huria Rabu 20 Januari 2025 masuk pukul sia WIB. Di patupa huriatta do rapat huria laho mabahas dalam menotopon program dohot anggaran tahun 2025. Sudah perhalado pada tahun Dewan Seksi Komisi Beasiswa Badan Audit Panitia Gerahanu Mensen Yayasan Sinantam dohot utusan UIK tulu halak asradema madohoti rapoti dala tepat waktu. Tambahan nomor sahid Terpina Buru Nenggolan dan UIK Ramang Ucada dirawat Jabu. Pilihan dohot aka udit ni buah-buah tajaha madi harutas tikting nak pinaradi ni huriatta di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sepatu pauta bahan sangap di warna tongonima tikting di huriatta minggu sadarion.
tapasada marohatta martang yang mahita. Damai di batana sumurung sian salhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita salu nak kadamang dainang dihamuak kadamang dainang haangginang pinaribo pe hatani di bata di minggu parpudi Januari. Jadi minggu ta parpudi masuk mahita musik di bagasan minggon Februari. Tung hatok do merlujong akka partikian akka manginang. Ima nanienet sian suratnya Apostol Paulus tu Huria Korintus mamuka sada Korintus biddu 12 ayat 12 satu ayat 20. Sonom mahatan debata hujaha matuhita saluhutna upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggur wasna jala ruas na toropi menjadi hod daging na sasadai songonido Kristus ai toddi na sasadai do dipadidihot tuhita salhutna gabi sada daging nang Yahudi nang Junani nang Hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painupon toddi na sasadai. Ai daging ipe dang nasada ruasna tung toropdo tung suranin napat di bahen naso tangan au dang masuk daging ahu tung naso masuk daging mai alani jala outsura ninna pinggoli ala somata ahu dang masuk daging ahu tung naso masuk daging mai alani out mata sadok dagingi di dia ma parbinegian out pinggol sadok dagingi di dia ma parnyanggoan alai diatur hod debata do inganan ya ganup ruas di dagingi marguru tulomoni rohana alai out sura sarwasi sude behama dagingi alai nang petorop akarwasi sadado dagingi disido sahakna hurien tu hatta dihamak kadamang dainang arong masada barita marunga poda bolohahi talawak kadamang dainang tu candi Borobudur indar hakura ngasude hai talatu sia tiak kamangenang alai olo doratang taparwa honakka lukisan-lukisan narong di dinding ni candi biasanya nabi nereng tor langsung mangalopak di tutu gijang tujung nai polangi turu musik tak paleha tanikmati akka lukisan-lukisan nadong di kabetui. Alerang dosa ada lukisan nama cayarga jalan namar donga poda kamanginang. Ima sada lukisan sada gobaran ni sada burung angsa ya. Jala burung angsaon dua rukungna. Sada marukungna nagajang rapdo pardo pahanda sada marukung non napedek rapdo pardo pahanda jala sai terus donasida laho marsi panganon alai bolo rukung na nagajango do pardo pahanon sayak ka bulung-bulung na namacay ijo do takka parbueni hau namacay tabodo alangon na ala tu doi mana menjangkau ale molor kung napedeho do parropanon polak tutoro di bering takka dirjaki mana tu gijang jadi akka ura-ura ni hawi do yallang dipataka parbueni hau nabusuki na medawi do dipangan dungi di sana tikki Roma rukung ni angsa napedehon idok matu natibo nagajang rukung na yawa majolet tuau akka parbueni hau na tawui eka gejang dorukungmu jala bodo diputih huat kadau-dau nama cai lomahi leo maju tuawi
Ay sabutuha do hitain na. Ro parupong nagajang madokon barang ba siwa na manabero. Dang dihilalay ba na nasabutuhan na sida. Kada tiki ala ni holi na parupong nagajangon. Batarpangan ni parupong na pedehoma parbuan ni hau na busuk. Hape laos sarong racun na. Bagalemat tong pamatang ni angso. Laos do mapehak parupong nagajangon do parupong na pedehon. Dang berdaya be ala ni rasunon. Dungi laos mate mana sida. Damang dainang aharo nang dahono turpukton. Sa ilustrasi na kaning neng madokon baboy do hape na kasigijang roha mate alamate holong ni rohay. Boy do hape nang jolma tapak-tapak hudul alay si patarang mas makpulingan. Jala di tonga-tonga ni ruas HKBP somaldo hudul alay nang pakpulingan doang na saping nai. Tak kay jalang. Tapi nyan nga otomatisi dak pala dohonot tay jalak kamu amang i sa mumunay do sa pirang munay dipudi do dijoli dak pala nya dohono ni. Ay sudah narotuson tuhurion pasti do sada tujuan ima mabuak kolong. Jadi damang dainang tahasomal homma majalang ate. Nay sapig tay nang peripet tay ali si pata ulurang masih jalang rasa jawi. Mana nong muruk-muruk dian sejawi kadang binote. Ala ni palilikuin ate mamakke sanggul na gay muruk-muruk amat tay. Mulai hudul satu na mulak makohom. Jadi boleh muruk-muruk penon misalnya hamu sejabu ale boleh jalot pah molo boleh gereja itu di tu gereja di komersi jalangan be tada mapo manakaning asa mula do di bagasan dami. Idote. Taksi binote musek. Totong mago na dompet munay tas munay hempom munay teng boto hamu ni saping muna kan. Kita buka masih CCTV, apa yang binote. Jadi ikut takas do, malah takas marsita dan lam takas marsya haulong. Dia mak kadong asa porsyao, dia mak kadamang day nang hangin ang pinaribo pe. Oda sa sitong naggobaran na kondisi Paulus Turia Korintus. Di naong dimotivasi na sida akarwas ni Huriai. Dibereng nasida do, gudang do akka ruasi. Na mamuji debata, manobba debata, di akka perminggon nasida. Jala ganup do, akka ro ruat torop ni ruasi. Dakko lang siyan marga nasada. Alay torop do nasida. Arang do siya Yahudi, kelompok Yunani, hatuban, manang si Pilibiguhian. Gabi masuk manada Kristus di tonga-tonga ni nguluna. Tong kita manaingon na di huriyaw na tiyak kamanginang. Adang doon na sa Samosiron, adang doon na sa Tarutungon, adang doon na sa Baligyon, sa Porsea, adang doon na sa Siataron, torop do. Tangi, alay, boy do hitarap hudul di gereja. Jalaw nang pola mabiyar hamak kamanginang hudul di jolo. Dang adong istilah di kapling, hudula di gereja. Darong hudulan di parkuron, tanga dongi. Alay bolo di hitan memang kapling parkur. Alana molo sorong parkuri dang per minggu. Ido. Jadi molo sada huta ya hulayani. Molo markur ganuk minggu ikono onom. Molo soiwan onom odang mar minggu nasida. Ay basang mar minggu ina dang markur hami. Ido. Ido alasan na. Jadi kod dibayad do ganuk minggu markur nasida. Mana natabu pay mana ipe de naga sataoni toima asal majong-jong nasida. Mana saya tu si pede dang pala. Mana nasodomu pe tu jamite de peting osion nauli na misal na kurama. Alinga sataoni terus oli olas sin nauli ol. Asal majong-jong. Kan? Asal maro nasida. Jadi hita pesong di dok kamangina. Siag ganup akalua taro hita tu bagasan gerejon. Jala salinahu dokon. Danga dong khusus na huriya HKBP Rawangon ikapling hudulan. Kecuali na markur nasida. Ate. Danga dong Yesus tung mabir ham. Bolok pon hudulan nami don. Misal na ina kamis Naomi. Ay bisa nak Naomi terbo do dua bangkon. Tangi. Markur hamu dang. Tahu na tong ihorai jol me hudulisi. Ido.
Ay si pata, tagtabo nga huduli besi. Takpudulan mo, kami di soninda, tagtabo sa ngoni. Gawi Roma Rosso mga luwelo mo tepat dita. Ay namili niya ka ruas nyo do garejon. Tao. Unang masabi si songoni ak kamanginang. Ete. Alay unang babiar roti jolo, hulang natupuri terus. Alay bolak kana terlabat tong, unang masok na panengan yang hawan hudul tujolo musik. Nga terlabat sa tong acara, ilak tahun malutu-lutu mapak na musik. Ibering musik tu kanak tu kiri. Isenyumi halo, halo ina musik. Apa nga masuk sa tonga, nganang makatidak ko kaprosyaw. Iboto matong dirina, tubana. Bolo naik tujolo bahato-hato emak. Unang sok pragawa ati misalna, gawisi si berengon di jol mamay. Tanga dong dihitaw ibarna kamanginang. Lahu mamuji Tuhani. Jala manadda akka status. Manang manadda akka hadirionna. Tanga dong. Takkay dokton akka nabaga-baga di jolo ma. Akka narway pudi ma, tanga dong. Akka napese igungna isaping ma, tanga dong. Akka na metua ilabong ni pitu ma ala terus keluar halai tanga dong. Tanga dong. Sudah rap hudul. Lomo ni rohana di dia ham hudul. Di dia ma pesonak kamu. Ido huria. Jalai do nak pani di Paulus tolak Korintus. Sotung dohamu hudul, sotung dohamu rap hudul, rap jongjong alai dang saroha sa pikiran. Idok tamangina. Tiga hali yahu berita di sada huria na hubasi. Kada kurpunganina 10 walu tahun tang marsepak pulingan ali rap jongjong rap markur rap madok hatan debata. Sada ma parsuara sopran, sada nai pudina parsuara alto. 10 walu tahun ala di parbalohan. Ya. Boleh hitam masa deh. Ala masuk do pinahanna tu haumana. Lau si mabikesna. Ale bodoh halau jongjong, bodoh halau mana ngon hatan debata yang tangkuk pedebut ini. Ade. Jalak ke dena pe jamitana doi. Bodoh halai majamita hon hatan debata marite dena. Ale la simar sepak kulingat do halai duk kubote hudok. Bolos songoni do hamu. Unang jor hamu roho marguru di gerejo. Bah, asik pamang padita. Telelingot tak kira ko padita sorry daong. Bolo hamu na dua husus hamu na dua. Sotong roho hamu marguru di tu som. Malo somar si jalakam. Roma ala dipaksa do. Sorry na ina temma. Medah. Mapom bawin na. Tangan na tusan, buhina tusan. Daong. Bere gibana, haul nikto. Umma bolo perlu. Ahi tapi jujur disonikan. Ora samangin na, ngadi jalan ngabi dering buhina. Ali biar jadi bahar songod dia do inda. Songon na menek do pakilala songon. Jadi anno bolo mar jalan kita berek kamu buh di partita ya. Manang bolo mar jalan kamu do tak kamanginang berek kamu perdopahan na. Itu dah. Tidak si Paulus tu huria Korintus si songonima. Huria ni Tuhani. Hape sahuria nasida jauh di Junani parhatuban akana asing. Hape gudang hosom teal elak late di sini. Dan tidak heran Bapak Ibu beberapa kali skisma di tengah-tengah gereja HKBP bisa menimbulkan perpecahan karena kedengkian hosom teal elak late hotelon. Jala sahiran utabodo parwarwa hojolma di hurio. Sirana utabodo makata-tahon hawuru kondi jolma tikimar minggu tikira pudul. HP-nya di luarnya tak polanya. Paulus mengatakan kepada orang-orang Korintus, lahu mangaleho pencerahan tunasida. Tidak nasida, nang pe seragam akam luat tamu, nang pe ragam aka parbinoto amuna, alai mulai tonga-tongani huria sadaro ham. Walaupun kita banyak statusnya beda, jabatannya, pangkat dan pekerjaan, tetapi di tengah-tengah gereja kita tidak ada istilah pengelompokan.
Mangrana isa des dua stulu. Tangarong igir sama dokon. Budulan ni doktor isa bulamma. Budulan orang tam SD isa bulamma. Tangarong. Sude lomone rohamuna. Ate. Kecuali nang tibu hamu mula di belakang mak. Boleh jelas betul. Ale molo nang rap pisau tangarong. Tangarong idok kelompok napistar manang namora. Akan namora madijolo akan napogo si pudi ma tangarong. Dang mardia ibar ala didok sadaging dohita tonak kaning tetapi ak manginang songon ilustrasi kuna parjoli sabutuha doh ode dokko si Paulus tu huria Korintus asa orang timbul parbola-bolaton unang masa akka hosom tel elat late dalai ko boy na sida majalo akka haurangan idonganna amanginang unang paksa dong kami majalo hahuranganmu, tapi orang boleh majalo hahurangan di colmu. Ganup dohita, ubut tador abirong. Ale molorohat tapi kirat tamarasing asik. Ubut tador abirong. Alai pasti do masak ke perbeda-perbeda di tengah-tengah ning. Harupa di tengah-tengah keluarga. Los 30 tahun hamu nomor matangkon, molo masalah prinsip perbedaan pasti dorong marasing tua mata manang tuinat. Tang boy sarupai. Barang do pejolma ngadu 5 tahun saya berbeda terus. Ale langgeng. Imu saya matong. Ate. Ngadu 5 ngamar popu berbeda terus salah ribu terus salah. Tiara sonina akinat tamat do sonon ama padita. Dang tabu pakira laku bolu sumber berbeda do amat ta setiap hari. Beh. Ale naraku buti toho ratu tu bah umurnya amat tong hampir 70 terus si amat tempat osongonon ala ni muruk-muruk ni natar terus samang gabe jangan dong ngau serangan jantungin na ay mulai madogo nggak serangan jantung atau gimana girang pola be mana serangan jantung sampai nang 70 tahun di mana ale suatu tiru hamu ate ngurang muda kamu suka-suka kamu ayah harus jadi tempat di tahu satu rekan na amat dijauh mana tahu odo na jojok masa iroko di bana bakat di bagasan Kristus sadaging dohita nang pehuriai pelat punguan alai nang pepunguak kita dari ragam luat dotak kana asing alai bolo di bagasan Kristus ikon sadaging dohita dangadong namasa parbola-bola dok kana asing jalai ko mampu dohita menerima perbedaan kemajemukan di tongah-tongan yang kapar sorat. Yesus tong murah-murah hamu manginang gawi maksomi halak ala so seraga pamu di pikiran. Daung. Tangarong songon. Manang pitori pada hamu dang mardong abi hamu pekok kamu pecakongsi. Ate. Na selilingon kompak do bestina do obu na rak maca obu do rap tu manuhur baju do seragam golang do sibung-sibung na ale holang pekok nasi dan ipak kebe dang ya molo hatani di madokon yang sedang-sedang saja biasa-biasa saja dan gabe sudah holong ni rohata laho patuduho di tongah-tongah yang kangoluta molo tahilala do nasa punguak kita tahilala nasa huria hita di tongah-tongah huria tah KBP Rawamangunon ikut pasti do boy hita laho mangatusi pikiran niha imara kali dokon si Paulus tu huria Korintus nama dokon ya hibul do dagingi alai torop tuang gorwasna. Setiap orang di dalam Kristus memang berbeda, Bapak Ibu Saudara. Tetapi satu dalam arti tujuan. Ima toddi nasinuat totuhita. Jadi sisada toddi dohita ada kamanginang. Toddi ni di bata. Duk tajalo padijon na badiyi. Tajalo pagkatidak ko tabayan pagkatidak ko kaporsyaon. Di sisada toddi dohita di tongah-tongah yak kapungwata. Totong adok kita na merasa pesimis. Sotong adok kita na merasa manabuni dirita. Sotong adok kita na merasa na marsugut.
dia kapunga tadaw. Didok huriatai do asarohi tamad dapoton. Asisada daging dohi. Sisada ulaud dohi. Sisada akapikiran dohi takadamang dainang. Jala takasi tutudon asa unang gabe gudang akka parsalisian nang akka parbulat-bulat. Dia mau kadamang dainang kaanggi ng pinaribo. Odo na parjulo sa hali dahonon ni terpukta bahwa setiap orang Kristen yang telah menerima Kristus dalam hidupnya melalui baptisan kudus, berarti dia satu saroha doho sapikiran doho talana. Dang lomor hamuna bolodong amuna di bagasan akka haruk kilon aliharu begi songonon ruas arong makejadian di jonok-jonok di Garjatto tabraham ma nungi habigiem ma ruas ta ay sila tabrahan ni ruas ta dulu ay ruas dia ruas ni Rawamangun bahido ini wi dia oh pisarana na jonok-jonok ma wi Rawamangun saya dulu ba oh hurip wi nami penggilingan kalna songoni ido te ido promosi nasingon ala nat tarora hona kecelakaan masuk do tupunguan ni yang masuk oh boleh so masuk datong baru hibe tu silau ido boleh songon di tongah-tongah ni gulut taka samanginang tapi ede mat dokton ojo dibanding-banding ke kalau nak batu duhon holongon tang arang songoni ate tang songoni bodoh halak mangiburu ala boy nabi nereng nai tumi busan ibana ido na juk masa ate huboto di sedih ai baju nai nani utang na doi itarinna ang do halak tak boto mudah-mudahan dang arong disoni ya lahat bete ang do halak dang ulita dingi dalam berbagai hal Peter menek darohana ulita dingi apa yang ngeluton sirkulasi na terus dosong roda dipadati ate dangnya itu dia boleh beri mana halak sahirana gotos rohana tahu do bisa na trendsetter di gereja tiba-tiba ngai mana ngatur songon nasing pikiran na misalnya kada metua dang mukti betong terus songoni pardo pahamu ate ngalem metua ikparang generasi baru musi akan aposon na jolo do hamu uli rupamuna ton narik tong do uli alenga sotik menurun ate akan aposon masongoni anu musek iko mampu do hita ido kada hidok keturpukton dang mungkin akamanginang didok pat dang masuk ke tu dagi holang pak duau dang mungkin holang tangan duau dang mungkin holang pinggol duau bahama bolong pinggol sude barang bina otobe majabiri nama jolmon tidak kedua pe pinggol ngagok majabiri balama isop pinggol dang bina otobe dah ngalor biasa bekepo nate molo jolma satabi si malolong nagudang tidak kedua pa si malolong ngagudang mangitipi jolma haurangan na balama gudang radar nama antena nama tiboi dang bina otobe alai to pada batahi ta tumiru rupana terus tu pangalahona jadi semua Tuhan ciptakan sempurna las maroham kamanginang na ito pada batahamu pak muna tangamu na si malolong muna perbinigam muna tetapi pamamangat tadinggan ay gurang do di luar di topa menurut ukuran manusia tidak sempurna tetapi menjadi manusia spesialis di bata arong do hita nasi kopita tangat tarok pakta alis taboto marlange tapi ahlahan dangarong pak na do tangan na arong do di YouTube boy marlange tingkan itu kan itu arong do halahan dang iboto dang iboy mamereng alai boy marorgan marpiano tingkan Roma hita sepinicita patangan ni putih tong nang boy kan semua orang punya kekurangan dan kelebihan. Itu yang pertama sekali. Arang do bedo kah orang atta do halubiat takam.
Alay unang matong seha hurangani tapa buah-buah. Halu biyatai mata patudu. Gitu kan? Asipa taulur hita songoni. Bolong akka guguan seha hurangateru tapa buah. Omat terbena ngapugusa ngametua winna. Tapi nak saya dari mana huruf-hurufnya 50 gram. Sipa jujur songoni. Ate. Mabiar rohita patudon halu biyatai. Mabiar rohita patudon talenta doho takka narong dihita. Tapi nak kino kotrupuk ton. At sugari masude daging otang apa mata si malolong madokon. Sadagi kita. Dinggam mamardala. Dah mukilas ni rohani pat. Molo tangano maponggol manang hona piso. Tuani mama. Tuani mamar mudar hoin. Dadao. Karena semua satu aliran saraf merasakan hal yang sama. Itu huriana mangun. Ada wujud transformasi. Perubahan. Sian hadiriyota. Karakter tak. Tidak pernah karakter, tidak pernah bisa diubah. Semua bisa diubah. Penedok pun. Sonon nama padita satu nama atin na. Dakku bawa taronong kata taboto. Mulai sian napo satu nama tua. Boleh makata sulpat. Tak pola perlu di mana, nang haci rohani jol modak perlu di mana penting dok kata ana. Tetapi dengar estetika ana. Tapi sarjana dudah. Ale makata sulpa. Ho ini baila jolma. Dia meloro jol masih songoni tor menghindar gudang jolma. Arak si dongano nih. Apa naci ni rohanin na. Ay tolong coba. Unang coba naci ni rohani jolma. Tang padita masuk no biau satu nama atin na barang binoto be. Tanggu bau be. Itu kan? Besi nak takui bolu, nong bantat, boy mesti diulakkan asa unang bantat di mana boy diubah. Dalam majolma, karena manusia punya karakter, punya pengetahuan, dan setiap hari terus belajar mengembangkan dirinya supaya dirinya lebih baik. Itu na tinggal. Lah samu pihak kamu inong nang tumua, taruh istilah ngamai tua be nggak sudah go tidak. Soal mengembangkan karakter, soal mengembangkan pengetahuan, kamu udah masih sukuno. Enggak gudang pengalaman muna. Alem molo setiap yang kamu nginung alam bolok kana metuaro dapat patubuhon akka namasa patubuhon akka nasudenggan patubuhon akka pangiburuon barang binoto be. Tapi idok na tuai pangalapak puda. Naposoi pangalapak bu. Setiap hari kita dikembangkan supaya apa? Supaya kita benar-benar satu. Lacia dorohakku. Acugari arong masak kami parhalado mangalualu turuas ni huria nama cai bisuk pikiran ay sonodo hami akka parhalado sonodo padita namon acugari dokon ate mamang sabar mahamu kamu parhalado iko semangat mahamu gok kamu do pasada huria molarong songoni ruas ni huria angkat jempol ale mo dokon ai mada tutu ate coba tapi ros ni ramangono songon dia. Ayo ngom patuson. Tergudak kata ana, tapi pila bulanan tapi lagi leon. Hamalaton tapi lagi leon. Tapi sedok pun tanyak ko jogelek ku baru tambah sarjana, baru karijon. Kalau mau bege barita do iba. Tapi amalaton lagi leon. Tapi guru orang makritinyon, jala patubu-tubu kabari to katongan huriye. Miro. Tapi pihak kaparhalado. Mulang si songoni, unang ada tong dibuka bias, jangan. Ikora makilala rohita. Sarupa do itu na tua tu geleng na. Dakya isuru na tua geleng nai. Laho palakok kepeng nai song do pehepeng. Ikon na tua itu para dio. Asa nung iparadi mana ka akka nasi ngot geleng non. Baik akka persikolan na baik akka fasilitas. Dugi berhasil mon sedikit di rupi mampu nak tutuan. Pesong di dongol uton. Itu dari kondisi Paulus. Asa boy di dalam keberagaman. Karena kenapa Bapak Ibu Saudara? Molo hosom tel elat lateon ngadeen ani jolmai. Dang boy terhindar ya. Akatan tangan dang boy. Alai hitama. Idok perdebata mari itu surat nai Matius. Odo sirado panon. Mari kita mulai dari diri sendiri Bapak Ibu. Kita mulai dari hal-hal yang kecil. Kita mulai dari hal-hal yang bisa membuat orang lain berpengaruh karena kita. Kita semua
Ikon adong dohita punya nilai pengaruh kepada orang lain. Bapak Ibu harus punya, setiap bija majolo sian dunia bisnis, Bapak Ibu harus punya nilai jual, baik dalam perkataan, baik dalam perbuatan, supaya melalui kita orang lain berpengaruh dengan positif apa yang kita lakukan dalam Oddo nan dohono turto sadama huriatta saroha sa pikiran, apalagi dakta ulaon tatau bulunon ate ikon dohono tado ikon hokopot tado huria ni raw mangud daw ruas ni raw mangud daw soto ngarong na parwarwahan ruas no moloso mal pehamak tamanginang merminggu tu huria na asing soto ki parwarwahamu huria muna haujamu ya unang marminggu hamputusan KBP doho atar maila madok ido idia romang ay molah KBP to sono do romsek to madok kon ima dah apalagi ure namion bola kapar ditay holang mamereng namora doy da pugus dawin namusek apa siya masih jalangan di ibana nah molo sudah hita makilalau sada hita di son songol lidi idui molo sada ponggol alai wala gudang torop tak terpenggolon ni zolma puria taramangu pe au ikut terbebat do pakira laku boleh parwarua puria ni ramangunon boleh sona merku huria iko soni do hita manang nai sepena mal to live streaming di bagasna naru huria ramangun boleh parwarua huria dang tikos iko boy margurasa roham dang tikosi indamu dang dinggani isido tubuh haporsyok isido mangolua isido gudang akka masa akalas ni rajupak asa boha asa sisa ada hita sada pakilalan jala hibul hita sada daging di bangsa Kristus ame martanya molate marohana mi di Tuhan pasu-pasu mahatam naung dibiari tahun na posom na jakponon nami di ngulusi ganupare asa makilala hami Tuhan na pungudison na sadaro hami di bagasakpo molo sada hami di bagasan huriam marhite akaluat marhita kapikiran marhita kapangkat jabatan nami alay dang bunon nami Tuhan di huriamon molo raphudul hami aikon sisaroha sa pikir do hami naung tidobusmi hami jalan ang sinuat to mitod di purbada di hami naboy hami makilalahon sadado parsoran nami marhiteho ali Tuhan di tonga-tonga ni hurian gabi sodang do sira mahami napasadaho tahi nami laho makubasi di tonga-tonga ni huriam aka partohonan nanang partohonan na mga lerohan ang pikiran na rabdo ruas ni huriami laho pahibakon huriamon khusus na kabipiramang ali Tuhan suatom maholong midiha asa unang holang pikiran na sudenggan haruar siya pikiran namin alay aka pikiran na dinggan na positif lahu pahibakon hatam mamaritahon hatam marhite yak kapangarangin namin pada mo siya kami Tuhan parbola-bolaton pangiburuon kosom elat late alay suato madihami Tuhan parsauran na dinggan jala gabi buhi namion gabi pardo paham may songon buhi ni Kristus naung suan di ngulu nami di pardopahan nami ido totok Tuhan patudoron nami salam saor akarwas ni huriamon bisa ada pikiran bisa ada hol kali jauh pada batama nami pasu-pasu ma aka program ni huriam tarlumobi rapot ni huriam nanang sipatu paun ni huriam di tanggal 20 siau asa marhite rapot ni huriamon ali Tuhan lam hubas sami mangulaw-ulaw aka parhalado padita situa laho mga rata-ratay hatam marhite akka pakubason nami marhite akka tohonan nami bi
mangarahor ruasi lam jonok lam manadaho di tonga-tonga ni parngulu. Lehom matotong Tuhan waktu ganup ruas ni huriam na di bagasan at kaparstahiton. Asa totong Tuhan di apatan hamalumon na sida. Amang Ferdinand manurong, nyonya si Torus buru manurong. Nyonya Pardita si Mamora borus Torus, ite Evangelis Ruman si Torus, Davena Juvanka Titio, Duma Hutapea, inang nyonya Rospi panggabian borsaturi, nang inang Revina Nenggulan na tongon di bagas na sida. Dohot akarwasmi na perawatan pemulia dia kabagas na. Dohot dia karwasak. Asiroham Tuhan. Dulu manasi. Asa totong Tuhan makilala na siya didak kasih dot holong ni roham. Songo pakilalan nami na pungudison. Nilakpo di hami hosa ngeluan hai pason. Moliate maroha nami di ho Tuhan. Hipas mahami sa tau bulunon. Mangulak kelon nami. Dao makaparsahiton. Aleleong magugu. Dohot tod di hai baruon. Tod di na mangalehol las ni roha. Asaboy hudala ni hami ngulo nami si ganupa. Atong ali Tuhan pasu-pasu ma ganup akar wasmi. Di berbagai lini parkarejon nasi dan nangakanak pon ni wasmi dek persekolahan. Saya tabay makabisu na kapestaran. Yung songoni ali Tuhan tabay ma akapacarian na lumak. Di ganup akar wasmi salamanad dan nasi da diasi dot tolong ni roham. Nang negara namion totong doon nami Tuhan. Asa di bagasan keamanan kondusif daw siya nakanamasa na so hinalomon ni rohana pos do rohanami hodo mga turho salu nai ito nga tonga ni ngulo namin ang bangso negara namin jala sa di homa ngulo nami madala ni ari-ari na martirak mo Jesus Kristus Tuhan. Amen. Mari di mahita huhut tapapungu pilan. Ni
jongjong mahita saluma. Tatangyak mapeliata diadopan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroruan ni silehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasat hai masian na nilehon mituha mipilen na mituho. Sa jalo magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majalah ramoti asa parasyak kami pilenon. Patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami godang ni sile oleh homi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harazom. Say saut molomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadari on hanguluan siapari. Say sama dosa nami som panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiot tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sa Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, isodakot Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho, idopakot Tuhan di bata mabohina tuho, jala di pasaor homma, damena tutodim.